Khawv koob ua kom hmab tu hlua plam. Peb ua neej nyob thaum peb los sib sau, los ua txij ua nkawm, los ua nkauj ua nraug, los ua me tub me nyuam, ua niam ua txiv, los ua phooj ua ywg, los ua xib hwb, thwj tim lossis los ua txoj hauj lwm ua ke, los sib pab sib paub, peb muaj kev los sib sau, sib txuas sib chab nyob rau sab yaj mus rau sab yeeb. Sab yeeb thaum los sib txuas ces zoo li txoj hlua, zoo li txoj hlab ntawm tus me nyuam txuas nrog leej niam hauv plab. Txoj sia los koom nrog txoj pa, tus ntsuj los koom nrog tus plig. Ib tug muaj kev nyuaj siab kev mob los ib tug yuav hnov nreeg tuaj txog, yuav tshwm rau lub siab lub plawv txoj kev xav kev npau suav. Feem ntau peb kuj sib haum los nyob los sib paub tsis muaj teeb meem, ces txoj hmab txoj hlua sib txuas kuj tsis luaj twg. Tiam sis qee zaus peb kuj muaj kev tsis sib haum xeeb kev cov nyom, yuav tau sib ncaim sib faib thiaj li yuav nyob tau tsis muaj plaub tsis muaj ntug. Thaum txog tej lub sij hawm zoo li no lawm ces yuav tau ua kom hmab tu hlua plam, ib tug thiaj li nyob tsis los tshav ib tug, ib tug thiaj li tsis los looj koov ib tug rau sab ntsuj sab plig. Txawm hais tias yeej tsis sib ntsib rau sab yaj ceeb lawm los yuav tau txiav sab ntsuj plig thiaj li nyob kaj. Rau zaj khawv koob no koj yuav tsum ua tau ib siab tiag tso tau tseg. Yog koj tsis tau xav kom hmab tu hlua plam tiag, ces tsis txhob ua tsis txhob txiav. Yog thaum koj yeej txiav txim siab tiag lawm thiab koj dhuav lawm tiag, koj mam li ua. Yog tus neeg koj tsis tau paub tsis tau ntsib thiab tsis tau muaj kev sib paub ces koj ua los tsis pab. Ua ntej koj yuav txiav, koj npaj ib txoj hlua dawb, ib rab txiab, taws ib tug tswm ciab, peb tug xyab, npaj ib daim ntawv nyiaj, sau ob lo lus mus txiav tshem kev sib paub kev sib chab, txiav hmab txiav hlua rau sab ntsuj plig, thiab 12 ntshua ntawv. Hlawv peb tug xyab ces muab txhos rau ib lub khob. Ua ntej yuav txheev yuav txiav, taws tus tswm ciab, sau koj daim ntawv kom meej, kos koj lub npe, muab txoj hlua los khi koj txhais npab, ces tuav ib sab, ces koj mam li txheev. Txheev leej txheev meej os, txheev yaum txheev lus os, hu tuaj tu plaub tuaj tu ntug tuaj tu lus os, sau ntaub mus rau sau ntawv. Yeej feeb qhov tiag hauv siab tawm hauv plawv os, seev suab nyob sab yaj mus rau sab yeeb os, kom sawv daws hnov kom muaj tseeb os, sawv ruaj sawv ntseg sawv khov hu nrov nrov, kom nej txhua leej txhua tus hnov, kom nrog paub thiab nrog phum mus os, kom lub ntuj thiab daim av nrog mloog nrog tu os. Pov thawj yog nej, pov muag yog kuv, thiaj li thov thiaj li muaj txoj kev tuaj thuv. Hnub no kuv hu os, kuv nqees os, yeej nqees kom meej tsis yog ua plaub mus ua ntug os, kom kuv yog tus yeej. Tsuas yog kuv tsis xav hnov thiab tsis xav paub, kom nej sawv daws nkag siab thiab to taub. Kuv lub ntuj kuv muaj cai los nyob ntsiag to, kuv lub teb kuv muaj cai los nyob kaj siab lug os, thiaj li tau hu mus txog lub ntuj daim av, los pov puag thiab los tshem kom nyob kaj nyob dav. Hnub no kuv txiav tsuas yog txiav kom hmab tu hlua plam xwb, kuv txiav no tsuas yog txiav kom lub ntuj tshav lub teb kaj. Kuv tsis yog nrhiav plaub mus nrhiav ntug os, kuv tsis yog thov kev nyuaj siab mus rau mob plawv os, kuv tsis yog foom kev ploj mus rau kev tuag os, kuv tsuas yog thov lub ntuj daim av kom los nrog kuv saib kev ncaj mus rau kev ncees, kom sab yaj thiab sab yeeb los nyob haum xeeb, kom tsis txhob muaj txoj kev txhawj xeeb os. Kuv thov txiav tub tawm ntawm kuv lub neej os, thov txiav nws txoj kab mus rau nws txoj kev, kom tsis txhob los tshav thiab los tshuam kuv nyob rau sab yaj mus rau sab yeeb os. Ib txhiab mus rau ib tiam kom tag, hnub no mus rau yav tom ntej ib leeg nyob ib sab ntuj ib leeg nyob ib sab teb, yaj mus rau sab yeeb kom cia li muaj kom tseeb, kom tsis sib chab tsis sib chaw lawm. Hnub no hmab tu hlua plam lawm tiag lauj. Koj txheev tag li no ces koj muab txiav kom tus txoj hlua koj khi rau koj npab, ces koj mam li hlawv koj tsab ntawv ua pov thawj mus thov mus daws, thiab muab 12 ntshua mus txhawb kom muaj tseeb muaj tiag. cog kom meej rau lub ntuj daim av kom nrog koj pom thiab koj hnov hais tias hnub no koj txiav hmab tus thiab hlua plam lawm.